sung o wansa chamung style no chana nang ya chin tiprasa chamung si sung chapai chapai ya mwikothog pai khaban tiprasa ni mwikothog pai di tamni hinba tiprasa ro ngonu hingge tamo miski kisaro erbage urea sp ro kisai abo yafango kisa khore ro sung kotor kotor kaham kaham amna si pai কিন্তু actually abo tamo sar beshi tongaba sar beshi tongman jare na ro tamo bokosung kosung kotor kotor tiprasa ni style chamung Gwdok mosodeng sakhoi peng mani hantle mani omai style chawi nai sung chapai thuibai kurung jak chini Christy culture mani chini traditional se aba sarni mani geno saimano wan sarong sarni mani ranga songkene henhane jonton henhane angka phangla kasai heke mani ramni suta roja heke papse pase kapra age rogo to chusu nana song broni doctor broni kobiras kulum kalang ke moso hului chao moso hului nai berman kolom khe hua hua ke chawi nai srapchani yagolo khe kulum si sare thangka samungsi uram tangoi tongha khabangni takho buk tai okra sakra rang no jatono no ani langmani tv youtube channel lo lamsago norok jatono ano siniyang tonghana hingke ang tini norong no ani sini mungrunai ani mungongkha roti ranjan tripura jatono ano roti hini rengo hingke ani je local area ganar ginir jatono ano sinio hingke khabangni takho buk song jara kasa hakchalni bora ano siniyang tonghana angno langma tv ni unar roti ranjan tripura hingke tinini main topic o thanan sakang norong no ang koktang kaisa sai khanaronai omoni yagolosi main topic o thanai mosodeng chakhoi wasungo pengma Gwdok moi maisu motom chawi nungmani tilong motom toi o topic no tuine norok baitine koktaisa thuiso share khlailene hin tongo Ageni susuna nasong hukba hakba khlainai borok mai gaireng tisainai sar koroi bithi koroi mai moi chaoinai borok ni din sal kate thangka hingke ajarawo gaireng gono tongo borok huk hogoinai soksao arano mwikothog khlaio thaisumu dormai khaklo sakomora gaireng tisao ara kono sar koroi kono bithi koroi huk hogoinai soksainai arano moi bosli saro kono bithi koroi kono sar koroi hikeno borok gaireng mai tisao mai khol siping thaisumo thaborsu haiseng বিভিন্ন ধরনের সুবাই মাইকে বরক চাউইনাই দিন কাতে লাংখা হেঙ্গে বরক তুই ছাও বারাই তনো গে আ কতর মই চাও রমনি গণক তারা অলদি নারান বেদি মাই আয়াং মাইটো মাই সংকেসি মাই মটম ভাই ফাইও গে ওয়াসঙ্গ পেংমানি Gwdok মই র বান্না মটম ভাই র ফাইও হেঙ্গে অ মাই মইনি ভাই মান লাগে মাইসি অখুই ফাই উন্তি হেকে বরক চাউইনাই দিন কাতক পাই থাঙ্কা aboni din sal haike borok kate bai thangka ke tabungni bigyan projukti din phai nai tabo lokorok tabo bolong hokkoi rabat kaikha ge bolong koryong tha tabo bufang kotor koryong thangka ge jora mote watui waya kasangma phaiya unti hei ongi thanga tabo ge tabo bolong ro hogoine rabat ro kaikhimani yak abon yagolo tabo bolong ro koryong thanga ge huba haba khlaisanani tabo kuroine himanota khabang ta hubuk song norong area ro phaisin rok to khakhlayo huba haba khlaisa paina ge chini yang local area phaisin to huba haba ro tabo aso korika rabat bolong hogoi rabat ro kai painai bebagnu rabat sangpai thangsi ge kheti kisam misa khlayo mwikothog ro kisam misa khlaisao omhai position sokpai kya ge emon position nga khetao sar bithi ruyasak mane moi thaji thaiya moi thaimani yagolo phano bithi saria ke bathai thaisa pansi makhagia yong no sabai joto nosto khlai phai ge age ba buroni yong ni bithi buroni sar hok kuplong mwikothog sobai moi fry haiseng bormazal বিভিন্ন প্রকারনি mwikothog চাপাইয়া গাইরেং কুপ্লং
hingga age broni biti sar broni sarro hingga tawo tama din phaika tai biti sari asak mani Mwikothog masi masalia hingga abono o biti sarni manoi sate sakni bemar omoine doctor rok naijakbai mani emon behal obostha angtha tabo hingga jong kisama saktar nai jong saktar mano mani sarni manoi chayainai chini Tiprasani Chamwng si kwbangma tongo bolongo manthogo hingga jong bari abo khlaisa mano jong wansani mui chana nangya wansani je process ba Mwikothog khlaimano obo chana nangya chini Tiprasa Chamwng si chapai ya romdi bolongo tongo sapok tongo biring tongo ghanrui tongo therai tongo sam hakra tongo hingga laifang borok tongo laifang borok to motom Gwdok rok khlaisa khe Mwikothog hingga jong o wansa Chamwng style no chana nangya chini Tiprasa Chamwng si jong chapai ya hingga kono bolong ni ekdom pure ekdom bolong ni pure kono sar kore kono biti kore ekdom fresh chanan Mwikothog chini Tiprasa ni style Chamwng Gwdok mosodeng chakhoi pengmani hantle mani omai style chawi nai si jong chapai ya thogni mane chai nai si jong mas kaisa tongmwng chini je Tiprasa ni Chamwng style chawi nai si jong mosodeng to jotono saimano hingga age rogo to chuchu nana song broni doctor broni kobiras kulum kalang ke moso hului chao moso hului nai berman kolom khe hua ke chawi nai srapchani yagolo khe kulum si sare thangka Chamwng si uram tangoi tongha after broni kulum ni bithi broni gas ni tablet amte heke borok chawi din kate thangka jong butabo je sarni manui chaman jare chini chori belaino mani khotiong ongbai thangka tabo kom boyosono gas ni bemarongo sakrop ongo bisama sanai yathek ruainai umte bemar hai nungjago tamni jare sar bithi ni manui chaman jare hingga jong omno totally jong chayai tongmano chini bolong ni Mwikothog no jong chamano muya ni bilike muya chapai kulpaiya thaipung ni bilike thaipung busloi muya abo Gwdok chamano hingga jong haike chini Tiprasa style chamano hingga chini Tiprasa ni ko romdi dalo muslo to kwbangmano tongo jemon romdi samsuta samarong hingga romdi titi doga kesroi omte hei rok বিভিন্ন স্টাইল ni মানে বিভিন্ন প্রকার ni dalo sampra samano hingga jong o dalo sampra belai pusti tongo abondrok jotono saimano dalo sanani belai nango sin sangni bangoi kaham hingga o dalo sampra ro togoi jong bolong halongni abosi sawi kulpai hingga kuno jong mane bazani Mwikothog paina nang Mwikothog paikheban Tiprasa ni Mwikothog paidi tamni hinba Tiprasa rok wansaro aso available sar bithi ruya jodi nango no hingga tamo miski kisaro erbage urea sp ro kisai abo yafango kisa khoroiro abo bufro khoroiro tornani jarasi tornan jararo mani bai buthai tormani mani bhang toroi nai buthai thai mani jara o sar action masi tamni jare bot o bhang torte no ramni 15-16 din ba mas kaisa ayong thango hingga o mas kaisa ni sarni action paithanai o bothai thaimani o sarni action kore jaifan nandi ekdom mane kothoken masanai sarni mane hingga no saimano wansarong sarni mane rujanga songken henhane jonton henhane ongta phangla kasai heke mane ramni suta roja heke pase kapra heke masao phantog rok sumui chai hei jaitano hingga Tiprasa ni kono hayongla ekdom kothokke masanai o sarni action jong masai jong kisasi sar use claim hingga tai kisa khaisa tongo matuma wansang tong tiprang tong hatio Mwikothog pailaga ang khel khayo je jeno kusung kotor kaham amna si pai কিন্তু actually abo tamo sar beshi tonga jare na aro tamo bo kusung kotor ongle nge aboni jare omno chakhe jekheban bemarong nai nge kusung paiyai nai kisa mane kusung painai tafano keram chikon
hai ba kisa awang jakta mani asuk keram hai jaita no sarkom hai Mwikothog rok paijana nango hingke abo norok joto saibo mano Tiprasa ni top mani ekdom famous favorite ongka Gwdok moi abo to joto no saimano hingke Gwdok busuk thok wasunggo pengui Gwdok jalangke wasung motom bhai phailangke to maisio khui phaio wasung motom bhai phaimani abo norok saimano hingke mosodeng interest norok saimano mosodeng khlaisala busuk thok sangni bangui busuk kaham kono sa kono abo kurui thok kurui phet jatiyo kurui ekdom pure pengmani hingke romni chung abar saro athuksa ba agura rok wasunggo pengui chao hingke wasunggo pengui chamani ka kono thok kurui hingke wasunggo pengmani ka to wasung motom bhai ongnai motom bhai chanani belai kothok nai pengui chaimano hingke tai chung hantle chamano thok bade hingke abo to norok hamke no saimano Bahaikhe hantle hingke butui ruinai moi khichon nai som satoi runai kotok langke berman runai berman amno kaham ke mojeri samoi kari nai butui hairan sechi ke hingke Bahaikhe chung Chini Tiprasa stylish songoi chao hingke chakhoi ke to sain no mano chakhoi Bahaikhe song norok to songoi chao chung joto Tiprasa no chakhoi chao Chini mane Chini thuibai kurungjak Chini Christy culture mane Chini traditional se aba Chamwng hingke Chamwng rok no chawi nai chung mane Chini sakno kaham tongnai mano hingke tini norok bai or Tiprasa stylish Chamwng rok no tuinai kok thaisa thuisu saka hingke norok video no bhaisa jaka chaja khake ani video no like khaidi share khaidi hingke comment khaidi hingke norok no jotono no belai hambai jotono Tiprasa ayoglok thong kaham krong tong thong sak kaham tongdi tata bye bye tai video kaisa malai finai